Үтүө күн буолуохтун бүгүн от ыйын 10 күнэ 2025 25 сыл. Дьэ хайдах айан кэлэр диэн боппуруоска эппиэттээн көрүүм. Бу бастакы декада бүтүүтэ от ыйыгар халлаан мунньаҕа ааста, айыылар, иччилэр, өбүгэлэр мунньахтаан чуолкайдаан биэрдилэр хайдах айан буоларын. Улахан ардахпыт баар, баарын курдук баар ол гынан баран улахан ардаҕы иккис декадаттан үһүс декада көһөрдүлэр. 23 чыһыла диэки от ыйын 23-үгэр дылы улахан ардахпыт, уһун ардахпыт кэлэр. Кэлэрин курдук. Ол гынан баран арыый кылгаттылар, 30 күн түһэхтээн, 10 күн кылгаттылар, 20 күн түһэ диэтилэр. Ол аата өбүгэлэр көмөлөһөннөр биһиэхэ боттуурга икки нэдиэлэ курдук бириэмэ биэрдилэр. Сүүрбэккэ чыһылаалы кураан туруоҕа, оттооҥ диэтилэр. Онтон дьэ үһүс декадаҕа ардах кэлиэ, от улаханнык оттоппото буолуо. Уонна оккутун үрдүк сиргэ таһыҥ, намыһах сирдэри уулуо диэн ходуһаларгыт күөл буолуохтара диэн эрэтэллэр өбүгэлэр. Онтон Атырдьах ыйа, балаҕан ыйа кураан буолуо диэтилэр. Кыһыммыт тымныы буолар үһү эмиэ былырыыҥҥы курдук. Дьэ бу тоҕо хымнаттылар? Биллэн турар айылҕа иччилэрэ дьоҥҥо кыыһыраллар, экология мөлтөөн, экология алдьанан. Ол иһин дьону үөрэтэ-такайа кэһэтэ сатыыллар. Ол гынан баран өбүгэлэр Сүрдээх сөпкө көмүскэл оҥоһуннулар. Отчут маччы дьоммутун арҕаа илдьэ бардылар, арҕааҥҥа айдааҥҥа диэн. Ол иһин бу хаалбыт дьоннор сорох ыалга сэттэ уоннаах отчуттар эрэ хааллылар диэн куоһурдананнар 10 күҥҥэ көһөрдүлэр ардаҕы уонна 10 күн аччаттылар. Ити даҕаны биһиэхэ биллэн турар улахан көмө буолар. Билиҥҥиттэр даабыта буоллар, биллэн турар, олохтоон отоһо хаалыа этибит. Оттон билигин буоллаҕына, үчүгэй отчуттар техниканан 10 күн иһигэр баҕас оту бүтэрэллэр, кыайаллар. Ол гынан баран намыһыттан тайыахха наада. Син биир охсуу кэлэр, экологиябыт куһаҕан, ол иһин айылҕабыт наһаа айгыраат, ол иһин хайаан даҕаны айылҕа охсуута баар буолуоҕа. Билигин катаклизмнар кэмнэрэ, ону хайыыр да кыах суох. Ити курдук.